ukatenza bondani Tay Green sakunamizeni ni munthu wokuti alibe talenti koma amakakamira zinthuzi komanso kuti asegulese kusegulena na Malawi ayi iye amangoziganizira pake nini madabodi mpaka pano Tay Green kumona Tay Green opanda talent ngati azikukupusisani basi kukupusa kukupusa kili kyose is about Tay Green. Tay Green namba utenda kubondani anamba se kubajani ine ndaonapo eneo akumana ku Tay Green apita ku South Africa kumene kuja akasegwa ziseko kuja kumene kuja ziseko Tay Green titumiza ku America akasegwa ziseko 20 years kupita angoja ndrama muntu opanda ndrama kutenga kupasa wiziki $1 million ino mukuvutika no fuel Tay Green kutenga 300,000 akupasa wili ngumba kuna Tay Green ano mali mbikira ama kutengeneza ni chani mipate pene mnampasa Tay Green kama mtu mayo ali batali sasa atasegula batali ameje ni muntu ozikonda ni muntu ozikonda sanga tengeneze muntu kumakhala kumene kuchako kumene kucha ma opportunities ayo opportunity ndimene iyi Onesimus ngati kuntani okhala ayiboneza opportunity ni senti ngati kunkhala ayiboneza sanga bwe kusena amwene izi sineseka baba ona kumali kulifana ukuthi iye ujaga pita kumene kujako amazipanga selo ngati kuti iye ndiye kamayi musemucha palibiso wina ine nanda naye amene ujada pita anapita ku South Africa atapita pa radio station pa TV pa channel kuma auza kuti kumayi konse kulibe rapa ndiye wabwesa rap ndiye kumalawi if it's not wow iwe takataka kupanga hip hop mayi muno ukanena kuti mayi muno ukupanga hip hop ndiwo kuona sa hip hop yakeyo ali 2 by 2 gaga 2 by 2 waimba nyimbo ndi ali awilo longomba Tay Green nyimbo ya kwasa koma kuti rapa mantumiza ku America kwa ndi Snoop Dogg kuja ku studio akamba Snoop Dogg jamaa kuti ayi zisonde ayi tumiza ni rapa weni azipita kumene kuja ku America kujazika kama ni marapa zanzake azika sekwa ziseko ana ujina jina toast yosewa ana ujina yosewa isochitika mbwe sekwa ziseko koma ibango pondris ndiye mapanga anthu aja promoter anthu omwe akuponderezani Tay Green kumwa Tay Green wake wachabe ngati ane matumbeni amaje ndi munthu omantumiza ku Jamaica ane matumbeni munthu omantumiza ku Jamaica osatumiza jina malingawa ba osatumiza jina ujeni wa bani kabanaka kama DC kwa Snoop Dogg go osatumiza muntu na wake banje kuja ku third eye or dominant one or Young K or Dead Devils or Fredokis meni ya mangu yankula nina ndomba se jisoni bodi ni mangu kugira ngana kwini anthuwa vuta ndi jani mma supporta nkula mene kwini ama kuteza ndi jani king wachani ife tikusonga ndrama zokathandiza nthu kakasasire iye amasonga ndrama kuti ati iye nyumba yake yapsa kuti musongere iye ife tikusonga ndrama kuti kabasi anthu olani osauka ndrama chimene nchiko abasena anthu osauka iye akuti iye ndrama musonge munisongere ine mavuto asali kumalawi osapanga show pa Silver Stadium ubo kutenga na nonse bani watenga anthu akumayo $1 million mpapasa anthu amayo amwe nisanga kupaseni akwatenga ndama akapasa Wizkid awiro ngoba nkhalamba kuti inatherato kalikali inatherato kuzoyimba so zinapita kalikali amweni ine awiro ngomba ankaimba ndili kamwana ine niza kafudira kuti pano kuloyimba mbili kumalawi kwa ndi talent suma panga promote bani Tay Green mose mnamba ya gatekeeping mukupindwa bochani muthandiza bondani kumayo music apita yafika pati mamilioni oseja amene mwatengaja Tay Green ndrama mukuwolonga mikwambira kalekale Tay Green ono amatanzania wasakanga Danlu Danlu nda Tay Green sagwizana ine nazo ndi maswanga Tay Green ndi show ujini Blanda Sports Club anamuimbisa ujini Danlu ujoka ba stage anamba kusatira Tay Green ine ndi Jojo
Jojo waku MBC TV tinasatira fake anafika mene muja mwene kwaluwa mene muja amba kuphwanya makapu ase mbali adanu phwanya makapu mbali ndama zanga kuphwanya makapu ategini kuthama ngakwatenga ndama kuti choice anathe pana ati pana panga podcast ati mafrezo wake hapo simagwiza naso kugwiza na kombo mkafuna kuphana paja ndama kushuka ndiye amene onda ndodi kuma panga fuwa ndafeki tegrini mtu afeki ine bange promote mtu afeki. It's a fake guy. There are so many people who are better than Tegrini that deserve to be there and open the doors for Malawi. Kwa segulia msise kwa Malawi ndikuza kae ntakedi kwa mamundu mosa niambila muja polizi papena mamuzio kilo kakamiza ndo kakamiza matumbi Tegrini zezo zite tuone anaena hapa maya tukuke ine jambe Tegrini kumuona kupanga zindaki sina mina mwana pala akutaniza bundhalisa ama pondereza akabida mene kuja akaona kuti ngini imwene nawo kuti ayipondereza basi afuna yeye wala sama musanga because ija alibe talent kuma panga support artist o kaso ndi cause oso kama mundu artist ya uzikaso ndi cause kuti we kama nukuimba maimba kuona what is your cause, what do you stand for, ulima principles we kabina basi kuli kwese kuli ndrama ko upita ngata adanu ngata amatumbia pano ate Gleason ndamene wazijoina nawo ukisampeza mundu ngokhala phe ina mundu amene ngampanga salute ne ndina madingo na madingo tuke stand na madingo went boldly kamfusa bafusa nani chakola kuti konko and I salute Namadingo for doing that because it shows that Namadingo, apart from being a Oimba, he's got a cause. Being involved. I stand for something. In a song at the Golden Drama, at the expense of Malawi, Amain Kumamarida, Amain Kumazuzika, in a one way to Sakarimuji. Inena bwana ndikuja bwino ine singa pangi ina stand up for the people. Why? Because I am my brother's keeper. I am nobody without you guys. Mugamba kuti JB ndinuyo tumampangisa JB ka JB. Ndewe na ngoma kumapangisa kisema ndipeteka because inuyo ndamene mandipanga value. Kubanda inuyo ine singa khaila. Ndakundulongira anthu anga. Olongira anthu amene amandikonda.